Dzina langa ndi Mayeso chikhadzo lakulandana manja awiri choda kunotu muzinda wa Lilongwe komatu president wa dziko lino akupitirizabe misonkhano yoyimayima kumema wanthu kuti akavotere pa chisankho chimene chikudzacha pa 16 September 2025. Choncho ta president wa dziko lino malo oyambirira lero tu akhale pa 4 Ways Trading Center kumene kundi ku Lilongwe kumachenga kwa sio chifinjewa mboma lino la Lilongwe komatu amene akuyimira kuno ngati chipani cha MCP amene wandi Amaliko Ezala Shingonga iwo atu adakhalaponso tu phungu kuno ku Lilongwe kumachenga. Choncho tapaso kudachitika zisankho zachipulula anawasankhanso ndi amenenso ayimire chipani cha MCP pa chisankho chimenechi. Choncho president akuyendanso tu mboma limene la Lilongwe malo osiyanasiyana ulendo ndi tumpananso akafikanso tu mboma la Nchinji kumema wanthu kuti akavotere pa chisankho chimene chikudzachi cha pa 16 kuti adalembesa mayina inde kaundu la voti koma sopano nthawi yakwana kwakutsala sabata ziwiri zokha kuti anthu akaponye voti pa chisankho chimene chikudzachi cha pa 16 September 2025. Choncho amakumbutsa zoti akavotere phungu wa chipani cha MCP akavoterenso kansala wa chipani cha MCP pambali pake osakayiwala kwavotera iwonso president Achakwera. President Achakwera akumakumbutsa wanthu pa zitukuko zosiyanasiyana zimene akhala akuchita mdziko muno pa zaka zisanu zimene zapitazi. President Achakwera amakumbutsa anthu zitukuko kuphatizapo za misewu mdziko monse muno osati ku Lilongwe kokhayi ena kutivomereza inu kuti chibadwira ena asadaoneko misewu yachita bwino yapamwamba mdziko muno koma ndithu patha zaka 61 aonako zimene zifo cha zimene achita President Achakwera poona kuti misewu ikhale yapamwamba mdziko muno. Maboma ambiriso kuno chigawo cha pakati president a dziko lino akumalimbikisa kwambiri kumene kufa ndalimi ambiri mwa iwo. Choncho amalimbikisa kuti boma la Achakwera lipitirize kwambiri ndi ntchito yonetsa kuti alimi akukondwa kwambiri chifukwa cha ulimi wawo umenewu popakhazikisanso mitengo yabwino ya mbewu zosiyanasiyana. Choncho tsiku la lero president akufika pano pa 4 Ways Trading Center ngati malo oyambirira kuti acheze ndi anthu pano kuwakumbutsa pano. Choncho pali khuimbira wanthu pano tumutitsatira pa MBC Radio 1 komanso tu pakanema amene wa MBC kuti mutsatire bwinobwino ulendo wa president pamene tachita misonkhano yoyimayima tsiku la lero. Akachoka pano president akhala kupita pa mpingu Trading Center kuchoka pamenepo president ayi akhala kufika Walilanji Trading Center kenako kulowa mu Nchinji tsopano Tembwe Trading Center. Akafika pa Tembwe president akapitiriranso tu kufika mpaka Mwendo Trading Center, Kamwendo Trading Center kenako Matutu Trading Center kenakonso ulendo Kapiri Trading Center kenako mpana pa Nkanda Trading Center kenako Nchinji boma kumaliza kuangulano ulendo kapena misonkhano yoyimayima tsiku la lero. Nkhani yake ndi chisankho cha pa 16 September 2025. Paundini zanga Miriam Galiza amene ndina yetu tsiku la lero tuankhani wathu amene Miriam ndikulandire wadzuka bwanji? Ndadzuka kainu Mayeso. Ndadzuka bwinonso. President apitira ndi misonkhano yoyimayima timakamba kuti misonkhano imene ndiyofuna kwambiri kwambiri president akwakumbutsa anthu kuti akapase voti yo president Achakwera. Chisankhochi pali ma president okwana 17 amene akupikisana pautidwe wa president koma Achakwera nawonso mbali yawo ndati ine ndikuyendayenda mundikumbukira Malawi nkhani choyambira adayenda wamema anthu kuti akalembese mayina anu kaundu la voti pano akubwereranso momwemo zofunika panji Miriam. Kutere ku zinthu zimene zizofunika kwambiri bungwe limene limayendetsa chisankho limayendetsa zinthu zonsezi mu ndondomeko yake. Ngati nthawi inoyo ndi nthawi yonena kuti no anthu apange kampeni akope anthu aliwonse kaya chipani chanji kaya anthu otani ndi atsogoleri osachepera 22. Nthawi inoyo ndimene apatsidwa ufulu kuti ameme wanthu ena oyima paokha ena ali ndi chipani. Nthawi inoyo ndiyo mema wanthu mkananso tikuona kuti tsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Dr. Achakwera nawonso akuyenda kumema wanthu kukopa wanthu makamaka pano pa chigawo cha pakati ndimene taona kuti ayenda kwambiri anthu adalembetsa mwaunyinji kuyambira ku Abani ku Lilongwe komanso ku mudzi komwe ku Lilongwe anthu adalembetsa ndiye nkofunikanso kuti apiteno akavote adzaona kuti ndawo Achakwerawo chifukwa tu amati chomwe chaona maso ndi masuyi wala ndiye mwina akamayendayenda anthu akamawaona
pa ballot sakawayiwala akadziwa kuti munthu chatinamuona uchatu kuliso nyimbo zipani zosiyanasiyana zikuimba nyimbo zotamanda atsogoleri awo taonanso MC nyimbo zosiyanasiyana ndipo ine nthawi imene imandisangalatsa kwambiri ifa kumakhala luso azimayi makamaka azimayi amaonetsa luso lawo lopeka timayiwala nkhani ya nyimbo timayiwala kuti kuli nyimbo zimene atsogoleri amavasa nyimbo amazimveranso nawo atsogoleri kwambiri ndipo azimayi amaonetsa luso lawo kupeka nyimbo zosiyanasiyana zina zimakhala zonyoza ndendalezo zonyoza mwina atsogoleri anthu ena zina zotamandira mtsogoleri wawo zonsezi ndithu zimabwera pamodzi koma zimene zimasangalatsa ndithu nyengo imene yokopa anthu lero mwina akuyenda president boma limene la Lilongwe akatero tsopano alowaso mu mchinji nzofunika bangi zimenezi mwina Miriam ngofuna kuwapezani mwambiri ngati pano mama uno kuimbi pano pa 4 ways pano kungochoka pa airwing mapita nkise umenewu ndizoona ayenda malo ndithu osachepera 9 ndiye zimene zinzofunika kwambiri chifukwa chonena kuti anthu amatha kukhala kuti ali kumudzi ndi amene amavota koma amayiwalika ndeno mwina mtsogoleri wa dziko angofuna kuti awauze anthu kunena kuti ine sindinakuyiwaleni ndimakukumbukirani chifukwa chake akupita kukayendera kuti asakakumbukira kwambiri kovuta tikumayenda kamakafika ku nyumba paliponse pakuwawa koma ngati mtsogoleri akuyenda ife titani tamange kuthandizira kuti ukudziwa ifeyo ntchito yathu MPC kudziwitsa anthu kuwasangalatsa anthu komanso kuwaphunzitsa ndipo nkhani imene waphunzitsa anthu ikavoteredwe nzofuna kwambiri tafolozapo pali nkhani yonena kuti anthu kuyamba voti sisikolo komama kuleka foko tatsinjika mbali kati imene chosangalatsa chakwambiri ndichokuti mabungwe amene amathandizira ntchito imene yachisankho ngati anaisi ndiye ena otero kuphatikizanso eni ake amene amayang'anira chisankho a bungwe la MEC akhala akupereka mauthenga ameneyo mkudzera njira zosiyanasiyana kaya pa wailesi kaya kutiko anthu akudziwa mokuti akafunsa anthu kuti kodi chaka chino tasintha motani tikavota litatha kumatchula kusonyezanso kuti pang'ono pokha anthu akudziwa ndithu kuti chaka chino anthu kuvota kukamba 6 koloko mpaka na 4 koloko madzulo mine pali nkhani loti makamba kuti maboma ambiri amene a president Achakwera ayenda kale ngati maboma a Ntchisi Dowa Kasungu menemo mwambiri ndithu ndi alimi kumeneko ndisunzo kuti ngati mbali ngati ya foja ungayifotokoze bwanji imene mwina ulimi wa foja woyendera nzanga Miriam ngati chaka chimenechi season imene ikupitayi taonatu ndithu ma newspaper olo ma analysts anena ndithu kunena kuti chaka chino ulimi wa foja ndi mene wayenda bwino kwambiri kuyambira kusiyana nzaka zonse mwina kuchokera 2003 akuti chaka chino chokha ulimi wa foja mdziko muno wabweretsa ndalama zosachepera 905 billion Malawi kwacha ni ndalama zambiri kwambiri kusonyeza kuti alimi ani ake apindula ndipo alimi ndikuti akukondwa ngati alimi apindula chonchi kusonyeza kuti chitukuko cha dziko chidzipita patsogolo chifukwa ndalamazo agwiritsa ntchito Malawi momwe ndiye ndalama zetu madandaula kunena kuti forex kuvuta chani ndalama zimene zizikubwera kuchoka kunjazi ndi about 500 yakuti million dollars ndi forex tikunena ija imene iyi kusonyeza so kuti ndithu ndalama zakunja zomwe zikusowa zija pang'ono zikunka zibwera ndalama zimene zithandize bwanji alimi ngati ukamba kuti nkhani imene ndalama zambiri zapezeka kulimi wa foja zotanthauzanji makamaka paja boma limakhazisa mitengo yosiyanasiyana zotanthauzanji boma limene la Achakwera zikutanthauza kuti no mwina ali ndi warfare ya alimi pa mtima pawo zanga zambiri alimi akhala kumalima malonda awo alimi akhala akumalima malonda awo kupita kunsika kubwera kwatakhumudwa koma alimi ambiri amene analima foja chaka chino akusimba lokoma kusonyeza kuti zinthu zikuyenda bwino pang'ono sizingayenderere mwina zonse nthawi imodzi koma zinthu pang'ono zikuyenda nawo khawa amene anachita ulimi wa foja chaka chino abwera akusangalala 905 billion Malawi kwacha ndi ndalama zambiri mbali ngati ya misewu imene a president akulimbikisaso mdziko monse muno foja samalimo kokha kuno ku Lilongwe kapena maboma atachula ake anyina Dowa Ntchisi ayi kunzimba chigawo cha kumpoto anthu amalimaso foja tipita madera osiyanasiyana mdziko anthu amalima foja ndi misewu imene a president akukhazikitsa mdziko muno misewu inati afuna yolimba maziko abwino anthu adziyang'ana patsogolo nzofunika pa zimenezi chosangalatsa kwambiri nchokuti zitukuko zambiri zimalowerana ngati tikukamba kuti foja wachita bwino chaka chino kutanthauza kuti alimi akumalima kuchokera kumamidzi kumapita kumisika ya foja amayenda bwanji amayenera ayende pa msewu wabwino ngati misewu ili yabwino yomwe akulutsamo alimiwa ndiye kuti samakhala kuti akuluza ndalama zambirimbiri mwina za matransport anthu ena misewu yosakhala bwino amatha kuononga naso katundu ena amatha kuononga ndi moyo omwe ndiye zikutanthauza kuti zinthu zizikulowerana ngati alimi akuyenda pa misewu yabwino kupita ku misika ikuluikulu ndiye kutinso zinthu zikuyenda bwino mwa smooth sangadandaulenso zina zambiri tapita kunduna wa zaumoyo taonako ma health
center post kachita akumangidwa madera osiyanasiyana a mdziko muno. Taonapo soka kai cancer center kwa nthawi itali utonivomeza kuti anthu amapita kunja kwa dziko lino kuzipatala. Pano utosiyanitsa bwanji mmene chipatala cha cancer center ku Lilongwe chakhazikitsidwa zithandize bwanji fa boma limodzi ndalama zambiri umwina pombosaso imwina 10 billion. Sinali zomvetsa chisoni kwambiri kuti anthu akadwala kwathu kuti makanika kwathandiza konkulu amenera kuti apite kunja kuononga ndalama zambiri mwina zaboma kapenanso zawo sapeso chifukwa si aliyense amene amapezeka kuti watuluka nawo palisi yoti atha kupita ku India kapena kaya ku South Africa kapena kuti kukalandira thandizo la mankhwala la mtundu umenewo. Panopa kunena kuti chipatala chichana chikhazikitsa cha kansa tikuona ndithu mapeshenti ambiri akuthandizikidwa konkuno zinthu zimene zili zamtengo apatali komanso mwina tikutha kuseva miyoyo yambiri mokuti anakati mota mzipanga madongosolo kuti apite ku India chana pezera anthu mwina atisiya pamene kuno mntu akangodziwa kuti ali ndi kansa amapita ku chipatala pa sento pompo athandizidwa azipita ku nyumba. Pali nkhani yomanga nyumba zachitetezo mdziko muno ku immigration ku prison MDF ngochulapo mwina ochepa chabe koma boma lapanga kwambiri nyumba zimene ziti akhale nyumba zabwino ngati apolisi ndi IMDF prison komanso immigration nzofunika bwanji zimene zikuona welfare ya anthu amenewa. Zimamvetsa chisoni anthu achitetezo ndi anthu ofunika kwambiri ku dziko kuyambira chitetezo cha mtsogoleri wa dziko kupita ku chitsogoleri cha anthu. Ngati anthu achitetezo akukhala nyumba zosakhala bwino ngati anthu achitetezo akuoneka kuti sakusamalika nawonso ndekutolo nthunthu oti akagwire ntchito molimbika umakhala kuti alibe nanga munthu achoka pakachisakasa akupita ku ntchito akateteza anthu amene akagwira ntchito yabwino ndiye kuti sakagwira ntchito yabwino ndiye koma ngati akuchoka pamalo pabwino akuona kuti akusamalika ameneyo akagwira ntchito modzipereka mwakutoto moyo kusamalira dziko lake. Tupite ku nkhani ya unduna za maphunziro taona kumene kuboma likukweza aphunzitsi oposa 30,000 alembera kuposerapo komanso enaso alembedwa ntchito mwina kuyambira zaka za ma 2014 mapita panopo usewo mwayiwo ena alemba ntchito tsopano nzofunika bwanji zimene zikuwunikira umoyo wa aphunzitsi mdziko muno. Dziko la mbuli ndi dziko limene limakhala dziko losatukuka ndiye ngati boma la Achakwera likuyikapo mtima kukweza aziphunzitsi kapenanso kuphunzitsa aphunzitsi ambirimbiri ndiye kuti akufuna kuti mbadwo wakubwera usadzakhale mbadwo wambuli usadzakhale mbadwo osauka. Ngati mwana akupita ku sukulu amatha kudziyimira pa yekha ine ndimanena nthawi zambiri kunena kuti 2000 yako imene ili yako ndi yako imakupatsa ulemu kupempha kumapatsa utsiru. Ngati mwana wapita ku sukulu amakhala udzadziyimira pa yekha amathandizanso anthu ena mmudzi amathandizanso anthu ena otinso mwina sa abale ake nkomwe sonyezaso kuti tikuyamba kufunika kuyenera kuti mphunzitsiyu timusamale tikasamala mphunzitsi akasamaliranso ana athu. Kwa nthawi yamba taonako kuti mdziko muno tsopano anthu ambozindikira nkhani ya mega farms kundunawo za malimidwe kumeneko anthu akulima ndi minda ikuluikulu anthu makhala nchakuyi chokwera momona munthu mmodzi matumba 5,000 20,000 achimanga kumponera uko madera osiyanasiyana a mdziko muno anthu kulima tsopano kuzindikira kuti chimanga titha kulima chakudya chimanganso titha kulima sina magulitsanso kapena mbewu zosiyanasiyana ma mega farms kuwunikira kubwanji kumene kuzanga Miriam full security. Kwa nthawi yayitali ku dziko la Malawi lino takhala tikulima mongoyerekeza kulima kokuti basi bora tidye nsima anthu pano pazindikira kuti kulima kuti ndi business anthu akuchita phindu lochuluka ngati munthu mmodzi akweza 20,000 bags kugulisa mabagi amenewo munthu amene sangakhale chimodzimodzi ndiye anthu pano ayamba kusiya kulima zongodya pakhomo kulima mongoyerekeza akumalima nonso kuti ziwathandize achiteso business kuti dziko linonso lidzingalipita patsogolo mamega famu ndi ofunika. Mbali ya NIF ndiye yathandiza kwambiri ndamva mtsogoleri wa dziko lino akukamba zonena kuti pali malingaliro onena kuti NIF ikhale banki chifukwa akunena kuti anthu ambiri akuyenera azithandizika akuyenera anthu ambiri ifikire anthu ambiri chifukwa mwina panopa iumafikira anthu ochepa chabe malingana ndi mmene adayipangira padakali pano komanso kuli ma restrictions komanso ndi bungwe lopereka ngongole koma ikakhala ngati banki ifikira anthu ochuluka kwambiri kusonyeza kuti akhala ndi kuti ndi maofesi madera osiyana anthu akhala ndi maakaunti kunifu anthu azikatha kukatenga ngongole kuwagwiritsa ntchito zimene angafune kuti agwiritse akutukula pamoyo pawo pakhomo pawo akutukulanso dziko. 10-10 challenge 10-10 challenge ndamva president akukamba kawiri kunena kuti iwo waboma lawo likufuna kuti lipange dzikwaya osati ndalama zizikhala makumu osati ndalama zizikhala ndi anthu ochepa maloza ndi awo makuza sinake mali kwa azunguko antamaloza kunyumba kuyera ali kwa azunguko kuti mwina nyumba yawo ni malata zimene sa president akuti ayi anthu azikhala bwino anthu azikhala ndi ndalama ndiye apereka ndalama zosachepera 10 million Malawi kwacha kwa anthu amalonda 10,000
kufuna kuti anthu amene wawa atukuke, kufuna kuti anthu amene wawa azipanga malonda akuluakulu, komanso si akuluakulu okha, amalonda ang'onoang'ono apatsidwa ma 1 million kwacha kuti no amene amapanga ti ma small scale businesses nawonso business awo zitukuke zikwere pamwamba, kuti no kuzikhala ndithu pakamudzi pakamati pali mabwana azibwana mwina 20 mwina 10 osati kumodzi kokha kumaloza kuti ukondekwa mabwana zimenezo a president akuti ayi. Chisankho pa 6 September 2025 yatsindika kufunika kuti pa anthu ena kuti ena anati achaunzika akamene anati kakhadi kawo kacha apitebe chimene akalembetsera atsimikizira zimenezi. Amega kumanena ndithu kawiri zoyenera kuti anthu achite, koma ndikudziwa kuti pano adatseka kale ngati mudalembetsera kwina simungathenso kuchita transfer, koma ndithu amene adalembetsa ali ndi khadi lawo ndithu lokavotera ndi ufulu. Anataya ndi ufulu wa wina aliyense apite akazionera komweko chifukwa zinthu zili mu system zilipo. Miriam tisokoze kwambiri foti tili limodzi tsiku la lero, tiyenda kwambiri lero mu Lilongwe muno lero ilipo mpaka nakafika ku Nchinji. Lero ilipo akamba za kwa Dembo uko Malawi Trading Center, Kapiti Trading Center akina waliranji momu mpingu ndithu. Takoza kwambiri ayi ndipo pamene wagalimoto za president adziko lino tsopano kufika pano pa 4 Ways Trading Center kungochoka pa Airwing apa kuno kwa TN Njewa Sinyo Chief Njewa mboma la Lilongwe, kuti president wa dziko lino awira sonkhano yake oyimayima. Malo oyamba ndi amene wakumati kuli malo ndithu kutsogolo kuti 8 amene apeze asanu ndi atatu amene apeze kutsogoloko. President akhala kuima mosemo kumene kuli khwimbiso la anthu fa kumene kula tonkhani athu ambiriso amene akumati fotoza amene mukuli ayi kuno anthu afika kale ochukwambi kudikira tamve mauchera kwa mtsogoleri wa dziko lino nkhani wakumbutsa za chisankho cha pa 6 September 2025. President kufika tsopano pano sanga Miriam ndithu ndikuona kuti amene mabwera mama wa munthu anthu anasa nasonkhane kwenikweni, koma pano pali khwimbi la anthu aliyense akuoneka kuti ali ndi chidwi akufuna ataona ndithu mtsogoleri wa dziko lino amenenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress. Afuna amve kuti kodi mfundo zake akutusa zotani, afuna adziwe ndithu kuti kodi akuti tikavote tikaone chizindikiro chotani, zonsezi akumakamba ndithu mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress amene Dr. Lazarus Achakwera akuti akavote wa president akavote kansala wa chipani cha MCP komanso aphungu a nyumba ya malamulo a chipani cha Malawi Congress. Ndatokoza kwambiri zanga Miriam ndiye kufunenso kanthawi kena Miriam tili limodzi ulendo ngautalewo ayi amene mtolankhani wathu Miriam Kaliza amene tili naye tsiku la lero kukuunikira zonse momwe president a dziko lino akhala kuyenderatu mboma la Lilongwe komanso ku Nchinji komatu kuli kuyimbira wanthu malo osiyanasiyana. Malo yamba ndi makamba ndi pano pa 4 Ways Trading Center mboma lomwe lino la Lilongwe. President a dziko lino tsopano kukwera makamba yamba padedenga kuti kuli kuyimbira wanthu lomwe lasonkhana pano. President manja awo mwamba kudzipereka kwa anthu ayiayi akavotere pa chisankho chimene chikudzacha pa 6 September 2025. Ndikuperekeni m'manja mwa Deus Gumba omwe akutsogolera msonkhano umene upano pa 4 Ways Trading Center mboma la Lilongwe. Sufika malo mwanu makamba pali kuyimbira wanthu pano pa 4 Ways Trading Center pomwe president wa dziko lino afuna alankhule kuyimbira wanthu lomwe lasonkhana pano. Nkhani yake sina iyayi koma chisankho cha pa 6 September 2025 wamema wanthu dakavotera Achakwera iwo ngati president wa dziko lino amene akutsogolera pano pa chipani cha MCP chipani cha MCP komanso afuna aphungu a chipani cha MCP komanso amakhasa a chipani cha MCP kuna kuyimira kuno Lilongwe Machenga ndi Maliko Ching'onga. Ayi ndipekeni m'manja mwa Deus Gumba. Dr. Achakwera, Dr. Achakwera, watu ndani mwezi wa mawaso wiki ya mawa tidzapanga bwanji, wiki ya mawa tidzatani boma ndiriti boma. President anatipatsa mnyamata amene tikuyenda naye pa ulendo wopita kasoka chikena mboma, running mate engineer Vitumbiko Mumba striker mbambande. Ndikati Chakwera mundiyankhe kuti Mumba 10 1 2 Chakwera. Bwana President imvani kulandiridwa maulemu mwachikondi pano pa 4 Ways mama wangati uno halfweight dera la Senior Chief Gogo Anjewa. Ulemu amayi afuko la dziko lino mama Monica Chakwera. Ulemu Secretary General komanso nduna yona maboma ang'ono Richard Chimwendo Banda
nduna zaboma muli pano achangana muno ndakuonani akantukule ndakuonani komanso ndi ena onse ulemu National Executive Committee yonse a regional chairman chigawo chapakati honorable Patrick Zebulon Chilondola mama wende na Lumbo committee yonse a region gogo senior chief njewa ni mafumano wonse komanso ndi ena onse alandire ulemu dzanja pamwamba kwacha. Bwana President tisanambe zonse matimu ndilowe ndapemphe abusa amtiko kuti atiyambire ndambuye abusa amtiko nthawi yanu zikoma kwambiri. Tipemphere Atate Mulungu wathu, Atate wa mbuye wathu Yesu Kristu, Atate wa zolengedwa zonse, zoonadi ndinu Mulungu wokwaniritsa, popeza mudanena m'mawu anu, mumayikiratu amene agwire ntchito yanu, ndipo mumawakonzekeretsa. Chifukwa chake m'mawu anu, ngakhale nthawi ija mudawasankha Ayuda oyenera kuwoloka malo aja mudayika chipata, ndipo mudanena mawu akamadutsa apa azinena shiboleti, kunena adziwike amandidziwa. Mudasankha nokha, mudatipatsa nokha, mudamkonzekeretsa m'busa Achakwera kuti pamene akudziwani anene mawu shiboleti adzatsogolera mtundu wanu. Chifukwa chake mudampatsa ndi kumsankha motere ali kupitirira kuti tsogolera atachita gawo loyamba titsimikizika mtima popeza mumalemekeza mawu anu, mudzilemekezanso popeza akudziwani kuti apitirizanso gawo linali. Chifukwa chake Ambuye muwatsogolere pa ulendo umene ali kuyenda, kungotsimikizira popeza mawu anu kulankhula kwathu tatsimikiza mtima nzopangana tidakhala pasi tivota. Kotero wovota tili kumdziwa, womvotera tili kumdziwa, machitidwe tili kuwadziwa, tili kudikira tsikulo kuti malamulo akwaniritsidwe ayambe gawo lachiwiriro. Chifukwa chake muwadalitsa pa ulendowu mmene ayamba kuchokera pano kwafika kumene akamalizira, ayende pansi pa chitetezo chanu, atsogozedwe ndinu, acheze ndi anthu anu monga munthu wokudziwani. Dalitsani onse oyenda nawo pa ulendowu, ndi kuti masankho athu akhale abata ndi mtendere, ngakhale ajebusi adzavomereze ndi mosayendera popeza ayamba kale kuvomereza. Mukafuna kupita patsogolo boma koma ndi lomweli. Haleluya. Zikoma kwambiri, zikoma kwambiri, zikoma kwambiri. Bwana President tafika kuno ndi kumachenga. Anatero iwa gogo kuti sangatume mwana ayi akupa mame iwo iya onjewa marina apemve maulemu alandire na President ogogo onjewa nthawi yanu zikoma kwambiri. Manja mwa chigogo kuti bu. Oyamba tipereke ulemu kwa President wathu Dr. Lazarus Makafe Achakwera ulemu wanu. Tipereke ulemu omama amene so mugwira ntchito yotamandika ulemu wanu. Tipereke ulemu kwa Chilondola amene so maboma 12 amene so mulipo mpano landeni ulemu wanu. Tipereke ulemu kwa DC wathu achigawo chino chapakati ulandeni ulemu wanu. Bwana ife kuno takulandirani kumachenga ni manja awiri. Bwana tilibe chothokoza kwa inu ayi, kwa muthokoza kwake mmavoti. Osatekeseka yayi, osatekeseka nazo. Boma lomweli. A President tifuna kuthokozani. Tonani kuno ku Lilongwe mmene kuonekera kuwala. Kodi sidali kuti zinthu zimenezi? A President osadandaula tidanena kale kuchilima mpunga kuti ife timakupemphererani. Chachikulu ife tutsogoza pemphero mwa inu. Sukuti ife silupemphera tikupemphererani kuti pasisi tinipa mupitirize boma. A President nilini mawawiri atatu amene so aneti ndikuthokozeni kwa inu. Mafumuwa mudapereka kuti azilandira msohala pano pasambulowa mmafoni.
amati ndikuthokozeni pa zimene inuyo mwachitira mafumu akuno kumachenga. Nayiwalanso pepani kuno kuli aching'onga amene tikufuna kuti pa 16 paso akhalenso mboma. Apresident, ife timakuthokozani. Uyanga pa ndikuthokoza pa chinatindi cha uyu ameneyo si munthu ayi. Nthawi zina zake umapemphera umachita chinthu munthu akakukhala kuti opanga zabwino osakamikira kuchipinda si bwino. Koma umanena chinthu chimene chuchitika pa ground. Apresident, ndayankhula kale kuchilima mpunga. Anthu mukuwaona pano pa 4 wezi njalanso ilipo. Ndakakonda kuti ngati kwina kumene mugati zakudyaku mwaonenso anthu akuno kumachenga. Apresident, msewu umene mudutse muonanso kuti ayi ndithu noonongeka tupemphaso kuti thalayi akafike ndithu poyena lukafika Apresident. Inu ndinu mwana kuno kumachenga osatekeseka ayi. Boma lomweli. Nimafunanso china Apresident mokuombera ni manja. Taona maboma ena amanga manyumba inenso nyumba nilibe. Nukupemphani kuti ife makolo wathu chipani chake nchomwechi magasa ameru yenda nkhani yake niti yomweyi. Simukusintha wakuyeni fiti. Apresident sakudyereni nthawi koma mulungu odzodalitsa akudalitseni ifenso timapemphera ndayankhula kale zikomo. Zikomo kwambiri. Dzanja pamwamba kwacha. Bwana President, munthawi ino ndipereke kwa Secretary General kuti achitepo ntchito ziwiri zitatu koma sadzakhala ndi ulemu wokupemphani kuti mwalonjere vanthu kuno ku 4 wezi mmawa ngati uno. Secretary General. Kumawa ngati kuno aliyese dzanja mwamba la Achakwera. Dzanja mwamba la Achakwera. Kwacha. Muyankhatu bwino mwamphamvu. Kwacha. Dr. Achakwera awinanso. Dr. Achakwera. Boma ndiliti. Watu ndani. Bwana tikatele ena kumamva zivomerezi. Mpaka nakusalima moto anene kuti dzavotereni wina wangong'alula pita muthalika. Akuti nonse kavotereni Achakwera ine ndatuma tutani. Uona wantu koma wantu wombera mmanja atati kavotereni Achakwera. Nati siwako wantu wabwera usazonda. Muchazichitira kumudzi. Munthu akasowa timakatani kodi? Timakazonda. Ali moyo chauta kumsunga tikumpempherera pita muthalika kuti akhale ni moyo wautali. Kuti misewu yonse mumanga ima 6 wezi ikafika dziko lonse adzayamike kuti apa ngolini ndiye mweyi Achakwera. Palibenso wina pangolini ayi. Ine ndingoti maulemu akhale m'malo mwake nakuona nachilondola na abusa uko koma kwenikweni afumu athu anjewa. Tinene pano moona mtima. Nthawi zonse timachita misonkhano amatilandira bwino. Dzana ali tinali pachima mpunga apa anatilandiranso bwino. Nimati nchite ripoti pali mwapempha nyumba zimadutsa ku ofesi kwanga ndithamangitsa failo kwa bwanawa. Nanga nditani koma mugwira ntchito yabwino nkuyamikireni. Ulemu a first lady taunyadani kwambiri. Mutilimbikitsa mzimayi wokonda ana amayi kuti skulu apite nayo pachani kodi patsogolo. Kodi kaona inu timalimba mtima. Bwana kuno siku ochita kampeni. Kuno anthu awa adalembetsa ndipo amakukondani. Ndipo anthu awa ngwangu akumbutsa kuti kampeni tutsegula kuvota akutsegula 6 koloko mamawa pa 16 September. Akutseka 4 koloko madzulo. Nde nkhani yake njongo kukumbutsani kuti ulendo uno tagwirizana tonse chimvano cha mavu. Pasapezeka wina otsala. Tufuna zimene achita Achakwerazi zipitirire. Misewu yabwino ipitirire. Kugulali mbewu pa mtengo wabwino kuti aninso kodi kupitirire. Koposa bwana mtendere kwa ansathu achaubino upitirire. Ansathu achaubino akuchiti upemphera kumwamba kuti angelo chonde koipa kaja kasataninso kodi kasaloweso. Koipa kake nkumanena DPP. Kuno kuli mwana wanu Ching'onga. Amagwira ntchito yolimbika. Tidamba kale paka nthawi. Mwana wodzipereka. Tidachita mapulaimale adawina. Koma alipo wena sakugonja. Au mayenda abe basi mafunu sokoneza. Zona kwa njewa nkutuka MP wa independent. Ayi ilo mtsoka lodziyamba dala. Tichite suti kwa chani kodi? Kwa suti. Ife chikhala choti tidalowerera mapulaimale dakakhala nkhani ina.
koma adachita mavulayi malo okha wanthu nkumsankhaso Ching'onga. Lero tonse kuno kwa Njewa mafumu ndi anthu onse tiyeni timpatse chani voti ndani kodi Ching'onga. Sali eka Harrison Kansala dzina lichenda Petros Chaulani wadi yanji Njewa wadi zikomo apaso pali Enos Jackson wadi yanji Chitipi wadi. ndiye kuti awa Aching'onga ndi anyamata awiri awa anyamula zitukuko zochokera kwa Achakwera. Tikatera chitukuko chipita pachani kodi patsogolo. Mkagawa voti nkubweretsa wina wa independent mulakwitsa. Pamene uvotera Achakwera pamwamba kuno angapezekenso wa DPP kuno. Tere nkumachita tsoka kumati wa DPP kuno. Katyali kaja nkubwera kumakuna mizani kavote DPP kuno. Tonse tikapangeza Achakwera tikapangeza ndani kodi Aching'onga 1 minute tapaika ni muni 1 minute yeni kwacha Chakwera zikomo kwambiri Your Excellency Bwana Lazarus Chakwera, President wa dziko lino, First Lady Madam Monica Chakwera, Honorable SG amene maguzana pano, komanso Organizing Secretary, Honorable RC ndaona muli konkuno tathokoza kwambiri. Onse ofulandira ulemu mwachidule bwana ali ndi maulendo ambiri ukafika ku Mchinji malo 9 tsiku la lero. Timathokoza Mulungu bwana kuti Mulungu adatipatsa president wa mphamvu wa nyonga amene angaite ma district angati awiri tsiku limodzi amene osimasowera yayi bwana. Kuno kumachenga anthu akhala akufunafunani bwana kuti mudzadutse. Padzana zafika kuti mfungo chabe kuti mudutsa konkuno koma kana kumene madera ena amandandawira nthawi zonse. Kodi bwana sadutsa kuno nthawi zonse mangoyimba SG kozikhala mwa mtundu wanji. Ndelero mubwera mwa mtundu ngati umeneyo ife tifosangalala kwambiri anthu asangalala kuonani. Bwana mwana wanu kunoko chitukuko mwatipatsa chochuluka kwambiri. Kunena chitukuko chabe chongodzera mu CDF pamunda ichotsa pa 25 million fika pa 220 million kunata magazini zambiri bwana. Bwana mwachidule chabe chifani pempha kuti kanthaka kang'ono chimene ngapemphe kunoko ngati kungakhale kotheka bwana ninso wake nduti ndomwewu bwana. Monga mena ninati asinyoti kuteku munikhulukire gogo. Choyambirira nesa nena unena chimenecho kuti kunoko mudatikwezera gogo wathu. Nkuyamba kubwera mutakweza gogo tinenena tiyamike ndithu. Lero ni siti sinyo tiye Njewa ndifonyadira kwambiri chimenecho munachita kakhala koyambirira pambali pazothokoza zina zikoma kwambiri. Msewa uwu takhala tikutchula mparliament ndipo Honorable SG amanifunsa pompano kwani msewa chimwe chochula nduwu uchokera ku 25 ukalumikiza kumene mukalumikizira bwana pafupi kwambiri kuchitetse. Msewa umenewu ni chimodzi cha chitukuko chofunika kwambiri kunoko chitakwaniritsidwa bwana. Pausitu ukayikira pa 16 pamukawina msewu katikumbukireni bwana. Zitukuko zanifu anyamatala ndandithu kunoko ndifosangalala koma ngati ukakhale kotheka muronjezereko bwana. Bwana kuno kuli malo amene apezeka boma malo awiri nesa kwayambirira kuja chakwa gogoti chato sinyoti Njewa ku headquarters komanso kutsogoloku pang'ono. Tikulakalaka tikhale nawo misika kumeneku komanso zipatala bwana. Bwana kunoko kumachenga kuno anthu akulakalaka kwambiri ngati ukakhale kotheka kunena kuti msewu umene kwakuti udachoka pa Chitedze upita kwa ndani kwa sinyo kwa Chiliza laza yes kwa Chiliza kumene konso bwana ngati ukakhale kotheka kukhale sotala komanso kumeneko bwana
kufunika secondary school mukudziwa constituency ino ayikuziliza mbali imene iyi kukufunika secondary school bwana. Kwa Masakamika kufunika primary bwana. Inayo chifukwa cha mawu chapangata amenewa ndikufunirani zabwino zonse konse kumene kumwenda mala mwa anthu awawa tikufunirani zabwino zonse kufika namene mubwererako madzulo ano bwana. Zikomo. Amayankhula mofatsa chonchi koma fundo akutani menepo akutsitsa. Mwana wanu mpatseni voti, makansala apatseni voti. Koma pa number 1 pangolini watu Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Bwana kumawa kuno ndikupempeni mwapatse mona bale wanu. Anzathu achitetezo mudzati thandizako ponyamuka kuti lole ino mudzayipatse kompata kuti idzatsogole. Muona omwe muchitire. Zikomo kwambiri Your Excellency. Kwacha. Agogo Senior Chief njewa kuno kumachenga ndi mafumu onse mwandanda apa ndikupatseni ulemu wena muli uko ambuye akudalitseni kwambiri chifukwa chotilandira mamawa pano pa 4 ways. Ndithokoze kwambiri abusa amene mwatikiza manja mwachauta ambuye azikutsogolerani. Achimwendo ndi akuluakulu akuchipani nduna zonse komanso a regional chairman Bambo Patrick Chilondola Mai Wende Nalumo ndi nonse aku region. Ndithokozenso Bwana DC chifukwa chotibweretsera agogo wathu pano. Zikomo chifukwa cha district chairman wakuno ndi mai district chair lady komanso constituency ino yakumachenga kuno njewa ward ngakhalenso uko ku Chitipi ward kodi alipo akukayika za Mark Chingonga kati mumpatsa voti yanu anu nanga makansala awa mwapatsanso tichirufusaso kuti president mumpatsa koma tosa mango yankha ndana adalembetsa yanu ukuso mdalembetsa wanu nanga suja timatero kuti ayi nyani samlekera munda tiyeni mkalembetse ndiye ndamva kuti mdalembetsa nkhani kuno mpofunikanso kuti voti ni imodzi yomwe isadzatsalire koma aliyense akavota aliyense akatani chifukwa pemphero la abusa mtiko lisapite padera bana. Tsono ntere unena kwake pa 4 ways ngati pano pa trading ngati pano anyamata ambiri azimayi ambiri ena mdalandirako ngongole ya nifi wena simdalandireko yani komanso nkhani ija yakukwera mtengo kwa zinthu zimamveka penkwene panopa chifukwa amene munathiridwa kwambiri ndinu apano pa 4 ways kumati kodi chuchitika nchani mdziko mwathu mkangopita mtaunimu kuonadi zitukuko zuchitika koma mkapita ku nyumba shuga kuliji nunama ngati koma shugayo timapanga tokha ku Malawi kumaona kuti zinthu zina sizili m'malo mwake aya wena ndiye umachilushoshozera kuti mpaka namukwiye tsiku mkango kuti dzuwa latuluka koma tukwana chakwera basi zadaladala zochita upangana muchatapangani ana za mavoti muchi koma wenanso umapangana ncholinga chakuti
mukakwiya inu Chakwera akachoka pa mpando zawo ziwayendere, koma zawo zakanika zalephereka chifukwa tikukoza zinthu mpaka na mitengo ya zinthu yamba kutsika chifukwa tazindikira pena ndi pena pamene tuchitana chipongwe Malawi tokharoka. Ndiye nkhani yakuti tikoze msewu choka ku 25 ukafika kuchitedze nchifukwa chakuti mmene tachita mtaunimu sitinamalizenso mtaunimo koma tipitiriza koma tichitenso kuno chifukwa konse kuno ndi tauni, konse kuno tereku tikamba ntchito ya chipatala chifukwa timthokoze malo ena lisi ya baroni itachita expire after zaka 100 adapereka malo ena kuti timangeko zinthu. Lilongwe imasoweka district hospital timanga kuno kumachenga. University ina yopitiliza pa ma university ena timanga kuno kumachenga chifukwa malo aperekedwa mwaulere pofuna kuti chitukuko cha dziko lino chisaime nkwathu kuno. Agogo osadankhawa zitukuko mwazionazi zipitirira, alimi akulandira ndalama chifukwa cha thukuta lawo moposera kale lonse, akagulitsa katundu wawo zipitirira, osabwezera madzi kunkobwe ayi nkumaganiza kuti ayayi bola pakuti bola sochani, koma kuti maziko tayalawa afalikire paliponse tsopano. Ntchito ya chitukukoyi idziwike ndi aliyense tsopano, anyamata ndi azimayiwa adziwe kuti ife tufuna tiwapange iwowa kukhala zikhwaya zochitupanga dala zomwezo timkakhala pansi nkuvomerezana tikhale nzikhwaya zathu chifukwa bena amene amalamulira chuma cha dziko lino amafuna wolemera ngukhalabe anthu 10 kumanja akuwerenga abati. Ife tufuna kuti anthu olemera akhale wochulukitsa chifukwa ketu chita daladala mapulogalamu akuti kani ngongoleza nifi tifuna ikhale banki tsopano, kani ngongoleza nifi kandi ulimi amzigwamu kapena ndi ntchito pano pa trading yakuti business yanu inali apa pasipasi ipatsidwe mpamba okwanira ifikeko pena, komanso ino amene muli kale apa mupatsidwe mpamba wochulukirapo kuti mfikeso yapo. Zimenezo zizichitika mwadaladala chifukwa ndalama za nifi over 300 billion zaperekedwa kwa anthu oposa 250,000. cholinga chake ndezi uperekedwabe, cholinga chake nchakuti kaya ndi ulimi chakudya chikhale chopezekeratu paliponsepo, aliyense achire mmene angathere, aliyense atumikire podziwa kuti sikabwera kokha kamapolaula vanu. Aliyense agwire ntchito molimbika, aliyense agwiritse ntchito zeru zake, achinyamata yawa auganiza bom mtundu wonse, ndipo wena tamba kali wapatsa ndalama chifukwa cha development fund yothandiza achinyamata ndi zimene alulingalira ndi kulota kuti zichitike zionekere, zisangokhala m'maganizo, zisangokhala m'maloto. Tithandize ngakhale iwo amene akupita ku sukulu za ukachenjede, palibe boma lathandizapo. Vana vathu ngati mmene lathandizira boma lino, mmene timayamba zaka 5 zapitazo, anthu amene amathandizika kuti apite ku sukulu za ukachenjede 10,000, komanso ndalama zija kumangosokeza kumangogawana. Lero ali pafupifupi 35,000 kupitirira amene tikuwathandiza chaka chilichonse. Ndifuna kutsimikizirani palibe boma limene lidaganizira kukweza aphunzitsi zana boma lino. Wena amene sanakwezedwewo ndiye kuti aganiziridwa patsogolopa. Palibe boma lalemba ntchito kusiyana ndi boma lino. Tifuna kuti anthu tikachulutsa zochita ndi mapulojekiti ngati tachula yaja, anyamata
apeze zintchito zosiyanasiyana, chifukwa sikuti ni boma lingolemba munthu ntchito mu civil service malo ni ochepa mtundu wonse, koma tikalola kuti mabizinesi ayende, tikalola kuti maprojekti achuluke, ndiye kuti opeza zintchito azichulukiranso. Inuyo bizinesi yanu ija ikapeza bwino mulembaso antchito ankhaninkhanu siyana na awiri aja muli nawo pa bizinesi yanu. Tikatero ndiye kuti tuchulukitsa chuma chathu osamangoyendera ngongole za maiko wena yayi. Tikumvana kodi? Nkadakamba zambiri koma inunu kamba ni anthu amene mudavomereza kale mtakhala pansi kuti pokavota mukavotera Achakwera. Nanga nunama ngani? Ndiye tiye tingogwirizana chifukwa tidachita ngati tayala maziko. Ndiye nyumba yosamanga maziko oyikayika si bwino yayi. Tiye timange nyumbayi wadi. Mtengo tabyala mtengo wazipatso zabwino zokoma, tathilira tatengulira, ndiye wena abwere kuti adzadule chifukwa chakaduka zimenezo yayi. Koma tilole zipatsozo tonse tinjowe limodzi. Tamvana kodi? Pano pa 4 ways nitakufusaninso. President mkavotera nda? MP mkavotera nda? Kansala mkavotera nda? Ndiye uja wakuna uku chifukwa wina uja ndi waku Chitipi wadi. Ambuye akudalitseni nonse, tiye tipitire pamodzi kupititsa chisogolo chitukuko cha ife tonse. Zikomo mama uno pitilizani ndi madalitso akumwamba. Zikomo. President wa dziko lino Dr. Achakwera mtsogolo chipani cha MCP kumaliza kulankhulatu pano pa 4 Ways Trading Center Lilongwe kumachenga. Mene kwasiyo chief njewa kumata kuyimira kuno amaliko ching'onga. Apa tsopano msonkhano ima kupitirira ulendo tutsopano pa Mpingu Trading Center Lilongwe likuni kwa tiye mbwatalika. Tikhali modzi posiyeda pa tilandiyeni kublanta ndine mayeso chikhadzula. Yapheka osafuna makobiri zake.